Dikit din espirituan. Dagiti umanurot iti lasag panunutin da dagiti linalasag. Ngem dagiti umanurot iti espiritu panunutin da dagiti banbanag nga na espirituan. Ta itinakam iti linalasag isu iti patay. Ngem itinakam ana espirituan isu iti biag ken talna. Agsipud ta itinakam linalasag maibusor iti Dios. Ta saan ana ipaturay iti linteg iti Dios ket di namot kabailan apulos. Ket dagiti agbiag alinalasag saan da mabalin nga ayaten iti Dios. Ngem saan kayo alinalasag no di ket di na espirituan. No bilang ta iti espiritu iti Dios agnaed kada kayo ngem iti saan ang mga mangkupikop iti espiritu ni Kristo saan na akukwa. Ket no ni Kristo adda kada kayo iti bagi pudno anatay gapo iti basol ngem ti espiritu agbiag gapo iti kinalinteg. Ngem no iti espiritu daydi na manggungar ken Jesus kadagiti natay agnaed kada kayo daydi managungar ken Kristo dagiti natay biagen nan tumet dagiti bagbagiyo bagbagiyo amatay babaan iti espiritu na nga agnaed kada kayo. Di verse 12 kuna na iti kastang arod kakabsat datayo iti makautang saan nga iti lasag tapno agbiag tayo amayannugot wenno mayannugot iti lasag tano agbiag kayo amayanugot iti lasag, matay kayto. Ngem no, gapot espiritu, patayin nyo, dagitar aramid iti lasag, agbiag kayto. Ket iti verse 14, kuna na, tadagop amin nga idalan ti espiritu iti Dios isuda dagiti anak iti Dios. Ta saan nyo nga inawat iti pakinakam iti panakaadipan. Manen, kuna na tapno ngagbuting kayo, ngem inawat iti pakinakab, iti panakabilang nga anak gapo umawawag tayo, aba, ama. Ti verse 16, kuna na, iti espiritu mo't laeng, panagnakan na, dagiti espiritu tayo, datayo anak na tayo iti Dios. Ket no anak, agtawid iti Dios, ken makipagtawid ken Kristo. No kasta iti makipagsagaba tayo ken kuana tapno wenno makipagglorya tayo met ken kuana. Ti Apo iti madaydayaw kadagiti nga sasaunang intayo binasa iti daytoy nga gundaway. Kahit kuman kakabsat iti makipagsao kada kayo iti daytoy nga gundaway iti ragsak iti balaygi. Kas di binasa tayo kakabsat manipod iti Roma kapitulo 8:1 unggana iti 17. Iti verse 1 kakabsat, versikulo 1, awan nga rod ita iti anyaman, apan nakadusa, maipaay kadagiti adda kini Kristo Jesus. Anyan nga nagduma, no intayo kitaan iti kinunan ni Apostol Pablo, iti mauding versikulo, iti versikulo 7, o nakaay a tao, siya sino iti nang atto kanyak, iti daytoy bagi ni patay. Awan iti sabali kakabsat nga maibagana, iti bagbagina, no di iti pan nakadusa. Makita tayo dito, iti nakapinpindas nga ladawan, iti agtultuloy nga parabor. Kat mabalin nga mangipaim at kada tayo, iti napardas, giddato, nga panagbalbaliw. Amuday ta ni Pablo kakabsat, nga panagbalbaliw kat amuna, no kasat no kapardas. Kas mabasa tayo iti istorya, iti panakaisalakan na iti dalan, iti Damasco, may isa nga panagbalaygi nga iti inaldaw adda nga warwaragawag na iti napasamak iti biyag nang addaan kakabsat iti panagdaydayaw ket iti daytoy nga kapitulo nga intayo adalan adda nga mabasa tayo met nga ni Apostol Pablo iwarwaragawag na iti panakawayawaya na iti panakabalin iti basol. Daytoy iti istorya nga masapol nga awaten gunuden tayo may nga kinapudno nga naadaan tayo iti kalintegan nga agbalin nga anak iti pamilya iti Dios ken makipagtawid king Kristo. Mataydayaw iti Apo, ket mabalinan tayo kakabsat nga awatin dayta nga balaygi kas kalintegan tayo nga sumursurot kini Kristo akas maysa nga anak ni Apo Dios. May kadwa kakabsat, pasit iti balaygi tayo isu dayta panagbalbaliw iti panpanunot tayo. Di verse 6 kuna na, no paiturayan kayo iti tarigaga iti lasag agtungpal tayo iti patay. No naiturayan tayo iti espiritu, agtungpal tayo iti biag, kental na. Kakabsat, iti tulbag, iti panakaadda tayo, iti panagbalegi, ket iti bukod tayo nga kababalin. Uri man pa'y napigsaka ko nam, no awamat, iti ugalim, awamalaang.
Kayso nga kaimportansyan ken kapintasan launay kakabsat nga iti panagbalay ki ket babain matlaeng iti ugali wenno di kung kunatay nga attitude ken tarigagay tayo syempre. Ada iti nabasa kakabsat nga iti may isang balay nga iti maminsan nagpasyar kami ket nakita daytoy ket nagpintas. Nga kunan na no ipagarup mo nga naabak kan. No ipagarup mo nga saan mo nga kabailan, talaga nga saan. No kayat mo iti agbalaygi, ngem panunutem nga saan, pudno nga saan ka nga pulos nga agbalaygi. Ket no panunutem nga maabak ka, talaga nga maabak ka, mapasamak no anya dagiti panunutem kakabsat, agsipud ta iti dangadang iti panagbiag, saan nga kanayon nga kas iti panangay dagiti panangipagarup mo, panakaamom. Ngem dagiti adda plano ken panggep kadakwada kaday taya kadaywan ken kaadwan ngem iti saan nga agbalegi wenno handang agbalegi no isu iti panpanunutin da kas pakarigan napan kay kala antay nga umadayon ti panagkararag taya no agkararag tayo apo tulungan nakman nga ikan di kastoy tapos likod ti kapanunutam, ikan na nga ni Apo Diyos. Saan ka natin nagkakararagan kakabsat? No, dati pa nag-doubt mo. Apanak iti may isang lugar, agbalegyak, Lord, klinay mon. Ngam di undawi kan, Lord, at nga ti pa nagbalegik. Mas lakas nilang kakabsat. Saan ko ngam mo? Iti nang isulat ka dayta nga nabasa kakabsat. Ngam iti nabasak dayta, kat talagang naimula iti kapanunutak. Nga masapol, nga no, balegi, think positive nga kunada, gaputa iti Apo, iti tumulong ka na tayo. Nagbaling nga pasit iti pan nakabalbaliw dahil kakabsat iti kapanunutat. No, mabalbaliwan laeng iti panagtara iti panagpanpanunut tayo, amok nga makita kin mapadas tayo, nga umay kada tayo iti panagbalaygi. Panagbalaygi saan laeng nga iti dangadang iti panagbiag, nga uray pay iti panagbalaygi, manipod iti panakabalin iti basol, nga agari iti tunggal may sa kada tayo. Saan tayo kakabsat nga agpaturay? Iti daytoy nga bagi, nga agpaturay tayo iti Dios nga nagkari iti balaygi iti tunggal may sa kada tayo. Niya po Diyos in persona tayo kakabsat. God created us nga agbaling nga victorious, haan nga loser kakabsat. Ni Apo Dios napataor tayo at datay ditoy iti purpose na ket agbalin tayo nga nabalaygi. Iso nga namahain tayo nga adda iti balaygi ngem iti manggunod kada tayo manggunod dayta nga balaygi ket kada tayo kakabsat. Kung nagkaroon tayo babaan, ito ugali, ken tarigagay, iti tunggal may sa kada tayo. May katlo, niya kung na kalpasan iti karigatan nga panakaabak tayo, umay iti panagbalaygi. Kasi lang yan, dati ragsak kalpasan ti panagsagaba. Kat no kitaan tayo kakabsat, iti wagas ken kababalin ni Apostol Pablo, iti verse 7, makita tayo nga ada isuna iti karigatan nga dangadang. Kung nakaay a tao, siya asin iti mangluk at to kanyak, iti dayti nga bagi ni patay. Awan ti makita na kakabsat nga napintas iti kinatao na, awan iti kinaimbag ken kuana, ket awan iti sabaling nga mabalin nga makatulong ken kuana, awan iti mangluk at ken kuana iti patay. Ayatik nga kabsat, adu dagiti maadal tayo iti Biblia nga tattao nga kadagiti tiyempong napadpadas da, naparparigat da, adda nga kaslasaan da nga ammo iti pagkamangan da. Ijay nga nakita da iti balaygi nga ipaay iti Dios. Lod dumay katan na amin nga sarigad-kad tayo, tatno ti kayat ni Apo Dios, ket isu na laeng ti pagdipensaran tayo, ket aramidin na nga nabalaygi ka. Ngayon lod duma, nalaing tayo, adati pigsa tayo, adati mabalin tayo, adati kwarta tayo, kung na tayo manlaengayin. Ket no nagbalaygi tayo, kas langahan nga ma-honor, hanga ma-recognize ni Apo Dios, nagbalaygi ak kaputi kinalaing ko, nagbalaygi ak kapu iti power nga adakay nagbalaygi ak gaputa adati sanikwak, mabaling nga saritain tayo. Tano daduma, iso nga daduma, ipapadas ni Apo Dios, nga inggana napakadading awanan tayo, ket dayjay to nga karadap tayo, kumamang tayo iti Apo, ket ipayadan to iti panagbalaygi iti tunggol may sakada tayo. No ammom nga anak na iti Dios kakabsat, at daan ka iti natalgad nga relasyon ken kuana, sinanama ka iti tultuloy ken mataleg nga panangaywan na ken ka iti aming nga tiyempo. Ipalubos iti Dios nga mapadasan tayo dagiti na duma-duma nga pakarigatan ken
pakasuutan kasupapak iti basol ni Adan ken ni Eva. Yan pantay ko ni Adan ken ni Eva kakabsat. Amoy ni Jose, adang nagrigat nga pirmi gapo iti gura ken pungtot dagiti kakabsat na ket impalubos iti Dios nga mapadasan na amin nga klase iti rigat. Ngem kas kinunan ni Jose tapno iti kasta mapagtalinaed na dagiti kakabsat na nga agbiag nga natalged. Aya, no kitaan tayo yung nagpadasan na sakbay nga nag-governor iti Egypt isuna talagang karigat tirigat na padpadasan na mo ni Jose. Kastamat kini idi nga da si Shadrach, Meshach ken Abednego nagkudkud nga agdayaw iti impasdek iti ni Bukadnesar. Ya, saan kade? Saan da nga naawanan iti talek ken pamati iti Dios nga pagseserbiyan da mabasa tayo mo ti Daniel chapter 6 chapter 3 verse 16 to 18 mabasa tayo ngem no di kay agdaydayaw maitapwak kayo adagos iti gumilgilayab nga an orno. Kita man no adda iti Dios ang makaisalakan kada tayo. Wenno kada kayo. Sinong bata ni Shadrach, Meshach ken Abednego natanok nga ari saan a masapol nga ikalintigan mi dagiti bagbagi mi. No iti Dios a pagserserbian mi mabalinan na kami nga isalakan iti gumilgilayab nga orno ken iti pannakabalin mo aramiden na dayta. Ngem kuno na verse 18 ngem uray no di na kam isalakan anmuem o natanok nga ari adi kam agdaydayaw iti Dios mo ket di kam agrukbab iti estatwa nga balitok nga impasdek mo. Idi nga naipurwak da iti nakapudpudot nga orno ijay nga nakita da ken dagiti tattao iti aglawlaw da nga pudno nga matalek ken nabileg iti Dios nga pagserserbian da. Kinuna ni Bukadnesar madaydayaw iti Dios da Shadrach, Meshach ken Abednego. So imbaon na dagiti angheles na ang angels ng Panginoon, manipod ka dagiti nga lalaki, nakita na iti kinamatalag iti panagserbida, nga aging kana iti mauding anges da, at dalata iti panagtalag da kini Apo. Kinikayat da kakabsat nga salungasingin iti bilin na ni Nebukadnesar kaysa matay da. Gapo iti panagtulnog da kini Apo. Anya dagiti banban nagkakabsat nga sangsangom iti dayti nga gundaway. Kasla ipagarup mo ka din nga dagitoy nga mapaspasamak ken ka ket inabak nahan. Kahit kung ibaga ken ka iti dayti nga aldaw kakabsat, iti dayti nga bigat, kabailan na ka nga tulungan iti Dios. Kabailan na ka nga ilapaw manipod kadagita nga basol, kadagita nga dadagsen mo iti dayti nga aldaw. Inkarina iti panagbalegi ken kakabsat. Kas may nga anak iti Dios, kabailan na nga parmaken, iti nakabalin iti basol di tabiyag mo. Saan mo nga ipalubos kakabsat nga abakan na ka? Agtuloy ka kiti nga agtulnog iti panangidalan iti Dios ken ka. Kahit mo iti magunod iti inkari iti Dios nga panagbalegi, ayatek nga dumdumngag umasdig ka iti presensya na agkararag ka. Dawatim ka kakabsat iti panangtulong na ken ka. Kabsat, may nga gamang tayong anak iti Dios ket karina iti panagbalegi kun agardad tayo awan iti rason no apay nga imparsuana tayo napatao tayo ket awan sa bali nga panunot ni Apo Dios no saan nga iti panagbalegi hana nga kayat kabsat nga agrigrigat ka iti dayti nga gundaway hana nga kayat ni Apo Dios nga bakbaklayon dayta nga dadagsen nga daken ka ulitik manan di Matthew 11:28 ka kabsat nga umay kayo da kay amin nga madagdagsanan ket paginanaen kayo at dati invitasyon ni Apo Dios ka kabsat iti tunggal may sa kada kayo nga madagdagsanan kada tayo ka kabsat nga adda iti panaginana iti sidong na dawatim dayta awatim ita ket agbiag kakabsat nga nabalegi iti inaldaw-aldaw ket makipagkunatayon to kini Apostol Pablo agyamanak iti Dios ket babaen kini Kristo Jesus. Hallelujah. Thank you Lord. Madaydayaw iti napatig nga nagan mo. Ket sakbay man nga dinggen tayo di kararag ket makangagtay pa iti maysa nga kanta kakabsat.
Lord God, hallelujah, may dayo ka o Apo, manay dayo ka iti dayto nga kanito. Lord, nagdakkel ka nga Dios, naimbag ka nga Dios, matalag ka nga Dios, o Apo, ti agnanayon, ti anyaman nga sitwasyon, o Apo, iti panagbiag mi. Sika, iti Dios mi Lord God, na pagkamangan mi, ti anyaman nga tiyempo. Kat agyaman kami manen, o Apo, iti dayto nga gundaway, iti dayto nga baro nga biag. Nga income manen, o Apo, experiensyaan, Lord God, kinariknaan, ti kinaimbag mo, iti kinamatalok mo, Lord God, kinti parabor mo, iti panagbiag mi. O Apo, pakawanin na kami, no anyaman dagiti nagkurkurangan mi, no anyaman dagiti basulan mi kan ka o Apo. Lord, agyaman kami itinamnama nga inpaay mo kanyami nga mabalinan mi o Apo nga agbaligi o Apo mapagbaligyan Lord God. Anyaman nga pagkurangan mi o Apo gapu ta adda ka adda ni Jesus Lord God nga isang mangtulong kanyami o Apo ket umdas o Apo ti dara ni Jesus o Apo nga ating mangwaya-waya kanyami o Apo manipod kadagiti basol manipod kadagiti mangtulong kanyami kadagiti pagkapuyan mi o Apo ket agyaman kami manen kadagiti sasaom ngayon kam nangagan o Apo ket pudno la unay nga awan ti kasayaatan o Apo nga biag nili ti addan ti balegi ken ka o Apo adaan di ragsak nga agapuken ka ket daytoy o Apo ti tartari gagayan mi iti panagbiag Lord God ket amumi nga magunod mi laeng daytoy o Apo no adda iti panangituray mo iti panagbiag mi ket dawdawaten mi banal na Espiritu Santo nga isuko iti mangilid kanyami ti anyaman nga aramidin mi iti panagbiag o Apo Lord God ti panpanunot mi Lord God ti panagtigtignay mi ti amin nga nagsasaumi Lord God at ti kumaw Apo nga sakupen na kami o Apo ti banal na Espiritu Santo Lord God ket matungpal mi Lord God ket maidalan na kami o Apo iti ragsak ken balegi addaman o Apo dagiti tiempo nga agkapoy kami adda dagiti tiempo Lord God nga marigatan kami agsangit kami o Apo ngem agkamatalak kami kas inbagam kadigiti sa Lord God at nga agbalegi kami o Apo agbalegi kami ket Lord God agyaman kami kadigiti sa Lord God nga ura adda dagiti haan nga nasayat nga sitwasyon Lord God ngem inbagam di panunuton mi Apo nga nabalegi kami Apo nabalegi kami ta adda kami ken ka nagsayat o Apo ti biag nga makipagpagnaken ka o Apo nagsayat Lord God iti balegi Lord God nga maalami ken ka Lord ket umdas man ni nga sasaom nga mangpatibker Lord God mangintid namnama kin mangidalan kanyami ti inaldaw-aldaw iti panagbiag mi ket sikaw Apo ti agtultuloy nga agtrabaho iti biag ti tunggal may sa kanyami ket naman laka dita dagiti nga sasaom Lord God ket sumunak ti puso kin panunot mi Lord God ket rumusing ko iti pamati ket mapatawod iti panakaisalakan o Apo agyaman kami ket daytoy kararig mi in Jesus name amen. Amen. Thank you. Sige, talinad ka lang ditakit madaydayaw iti Apo, iti dating nga gundaway kakabsat, iti panakalispas man, iti programa na yun. Ihibak man ni Sister Kate Di Guzman, nga mangipaay, iti kablaaw na. Yan. Kung mablaaw ka, dagiti estudyante tayo kakabsat, iti Bible School. Okay, go! Kablaawak man iti SBTC students, nga naimbag nga agsapayo amin, and kadagiti family Di Guzman, naimbag, ken managparabor nga agsapayo amin, Okay, sige. Sino pa? dagiti friends ko dita, naimbag nga agsapayo amin, kakabsat. Okay, thank you very much, Sister Kate. Iti dahi tang kablaaw. Kaya ito, oripay kakabsat, kadagi kakabsat, nga dumdumngay, iti kadagi simsibay, iti radyo da, iti dahi nga gundaway. Good morning, kada kayo amin kakabsat. Dagita kakabsat, dita San Guillermo, dita Rojas Isabela, dita Quirino Province, Cagayan, Limbag, agsapa yung amin nga labas na oripay dagiti kakabsat. Nga dito live streaming, agbubuya iti dahi nga gundaway, ni Sir nga Pedrito Daliego, da Ma'am Nancy, good morning, Pastor Ma'am Lourdes, oripay kini Pastor Roger Gatiwan, good morning kada kayo. Oripay kini Sister nga Jesselyn Danyo Agpalsa, good morning. Tita Arlene Pascual, good morning. Ma'am Lourdes Gatiwan, kuna na amen. All the glory to God. All glory to God. Good morning, happy weekend, stay healthy. God bless you, Pastor and family. Kini brother nga Kojak Fernandez, good morning. Ken welcome home kini Auntie Angeles. Idi dating nga gundaway. Oripay kini Sister Luz Forbes,
Montemayor, I just want to glorify the Lord sa buhay ninyo. Pagpapala po kayo sa mga listeners nyo. Blessing. Salamat po. Kuna naman ni Sister nga Luz Montemayor. Kini Pastor Virgilin Pascual. Kuna na naimbaga bigat mo Pastor Lawrence Kablaawak man. Ti anak ko nga kasanga iti daytoy nga aldaw ni Brother nga Rafa Lee. Salamat. God bless. Happy birthday Brother Rafa. Oripay kini Brother nga Edelmar Balbin. Good morning kada kayo dito tumawini. God bless you. Always take care Brother Balbin. Kin kada kayo aming dingdingag iti daytoy nga programa na imbag daragsak nga aldaw iti Biyernes kada timan tibinigat nga programa tayo sa panapnuan iti namnama Lawrence Salazar na ibang aldaw iti Biyernes. Happy weekend. Nakngigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan ti Namnama. Lunes